Baik, kita mulakan surah Az-Zuhruf mulai daripada ayat 18. Okey, boleh catatkan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman, dan apakah orang yang yunasya'u, ia dipelihara, fi khilyatin, dalam perhiasan, wahwa, dan dia, fil khisam, dalam perbantahan, ghairu mubin, tidak nyata. Tidak nyata, Ustaz. Tidak nyata. Ghairu mubin, tidak nyata. Tidak nyata. Ayat 19. Waja'alu, dan telah menjadikan mereka, al-malaikata, akan malaikat-malaikat, allazina, orang-orang yang, mereka, ibadur rahman, hamba-hamba Tuhan yang maha pemurah. Ibad itu mana hamba-hamba, ar-Rahman, Tuhan yang maha pemurah. Inasan, orang-orang perempuan. Asyahidu, adakah telah menyaksikan mereka? Khalqahum, akan persaksian mereka. Mana tadi? Silap. Adakah telah menyaksikan mereka? Khalqahum, akan ciptaan mereka. Khalqa tu ya, akan ciptaan mereka. Satu tabu, bakal ia ditulis. Syahadatuhum, akan persaksian mereka. Wa yus'alun, dan mereka ditanya. Baik, saya semula ayat yang ke-18 ya. Ayat 18. Semak. Awaman yunasya'u fi khilyatin wa huwa fil khisami ghairu mubin. Dan apakah orang yang ia dipelihara dalam perhiasan, walhal ia dalam perbantahan tidak nyata. Apa maksudnya? Maksudnya,
Allah telah menjadikan manusia ini kejadian yang begitu indah, cantik, dan diibaratkan sebagai barang hiasan. Barang hiasan ini kan sentiasa dijaga, diambil peduli, apalagi kalau ia hilang ataupun cala dan sebagainya, sudah tentulah diambil perhatian. Jadi setelah manusia ini dewasa, maka dia jadi khisam, jadi pembantah. Jadi pembantah. Kalau pembantah jelas, tak apa. Dia jadi pembantah, bukan nyata, bukan terang. Mana tidak ada alasan. Jadi kalau kita bahasakan dalam ayat 18 ini, dan apakah patut, macam itulah bahasanya. Dan apakah patut menjadi anak Allah orang yang dibesarkan dalam perhiasan, sedangkan dia tidak dapat memberi alasan dengan nyata, dengan terang. Maknanya ia tidak patutlah kalau seandainya mereka telah menjadikan malaikat-malaikat itu contohnya anak-anak perempuan Tuhan. Sungguh tidak patut. Manusia juga diciptakan dalam keadaan hilyatin. Hilyah, mana dalam keadaan perhiasan, terjaga. Kemudian dah besar, dah keras kepala, maka dia jadi pembantah yang terang. Kalau betul tak apa. Ini tak betul. Ghairu mubin. Tidak benar, tidak betul. Waja'alu, dan telah menjadikan mereka al-malaikah akan malaikat-malaikat. Allazina hum ibadur rahman inasa. Orang-orang yang mereka hamba-hamba Tuhan yang Maha Pemurah, anak inasa, anak-anak perempuan. Apa maksudnya? Patutkah mereka menjadikan malaikat? Malaikat itu adalah hamba-hamba Allah. Tapi mereka telah jadikan malaikat itu dengan mengatakan al-malaikatu, malaikat itu adalah banatullah, anak-anak perempuan Allah. Patut ke macam tu? Asyahidu khalqahum, adakah telah menyaksikan mereka akan ciptaan mereka? Mereka menyaksikankah ciptaan malaikat lelaki ke perempuan? Mereka boleh katakan malaikat itu pula perempuan, dan mereka tuduh malaikat itu anak perempuan Tuhan. Adakah malaikat itu punya jantina? Dan mereka saksikan keciptaannya. Satu kitabu syahadatuhum wa yus'alun, bakal ia ditulis akan persaksian mereka, dan mereka akan ditanya. Inilah tuduhan-tuduhan yang melulu terhadap Allah Ta'ala. Malaikat ini manusia yang jenis makhluk yang diciptakan. Dia tidak ada jantan, tak ada betina. Tak ada lelaki, tak ada perempuan, macam itulah. Tapi mereka tuduh malaikat itu anak-anak perempuan Tuhan. Mana dia dapat? Adakah mereka menyaksikan? Itu soalan. Nanti mereka akan ditanya pada hari kiamat kelak. Mereka menuduh Allah punya anak. Subhanallah. Lam yalid wa lam yulad. Tidak ia beranak dan tidak ia diberanakkan Allah Ta'ala. Sambung wa qalu, dan telah berkata mereka, lau jikalau,
sya'a telah berkendak ia. Ar-Rahman oleh yang Maha Pemurah. Ma tidak ada. Abadnahu telah menyembah kami akan mereka. Telah menyembah kami akan mereka. Ma tiada. Lahum bagi mereka. Bizalika dengan itu. Minal ilmin daripada pengetahuan. Inhum tiada mereka. Illa melainkan. Ya rusun mereka berdusta. Mereka berdusta. Baik, saya mak semula ya. Waqalu dan telah berkata mereka, Sya'ar Rahman. Lau Sya'ar Rahman. Jikalau telah berkendak ia oleh Tuhan yang Maha Pemurah. Ma'abadnahum. Tiada telah menyembah kami akan mereka. Mereka berkata siapa? Mereka orang musyrikin. Dia berkata, ya, kalau Allah tak kendaki, kami tak sembah mereka. Jadi menyembah malaikat ni kononnya adalah kehendak Allah. Nah, itu maksudnya. Dia bukan kehendak dia tapi kehendak Allah katanya. Malahum bizalika min ilmin. Tiada bagi mereka dengan itu daripada pengetahuan. Sedangkan mereka sendiri diterangkan di sini tidak punya pengetahuan tentang malaikat. Inhum illa yahrusun. Tiada mereka melainkan mereka berdusta. Apa yang dikatakan itu adalah dusta mereka. Kemudian mereka boleh tuduh pula, ini dah kehendak Allah, kami mengibadati mereka. Kata mereka. Ya. Semua ni, ya, mereka tidak punya ilmu dan mereka berdusta. Baik, sambung lagi. Ayat 21. Am atau apakah? Atainahum telah kami berikan akan mereka. Kitaban akan kitab. Min qablihi daripada sebelumnya. Fahum lalu mereka bihi dengannya mutamassikun, orang-orang yang berpegang teguh. Ayat 22. Bal bahkan. Qalu telah berkata mereka. Inna sesungguhnya kami. Wajadna telah kami dapati. Aba'ana akan bapa-bapa kami.
ala umatin, atas satu agama. Wa inna, dan sesungguhnya kami, ala atas, asarihim, jejak-jejak mereka, muhtadun, orang-orang yang terpimpin. Orang-orang yang terpimpin. Baik. Am atainahum kitaban min qablihi, atau apakah telah kami berikan kepada mereka akan kitab min qablihi, daripada sebelumnya. Sebelum datangnya Quran, sebelum datangnya Muhammad, adakah Allah telah berikan mereka kitab yang boleh jadikan panduan atau ikutan? Fahum bihi mustamsikun, maka mereka dengannya, dengan kitab itu, orang-orang yang berpegang teguh. Ya, ini soalan kepada orang musyrikin. Adakah Allah telah berikan mereka sebuah kitab daripada sebelumnya, sebelum Muhammad, lalu mereka berpegang teguh dengan kitab itu? Jawabnya tidak. Mereka tidak diberikan kitab pun sebelum itu. Mereka hidup dalam keadaan jahiliyah. Ya, membuat hukum-hukum sendiri. Ya, mengikut hawa nafsu mereka, mengikut keinginan mereka. Bal qalu, bahkan telah berkata mereka, inna wajadna aba'ana ala ummatin, sesungguhnya kami dapati akan bapa-bapa kami atas satu umat. Satu umat di sini dengan makna din, ya, agama. Maknanya kami dapati, ya, bapa-bapa kami atau moyang-moyang kami atas agama yang ada ini. Iaitu agama apa? Masa itu, ya, agama musyrikin. Ya, orang-orang yang menyembah berhala. Agama musyrik. Ya. Nah, itu dikatakan ala umatin, bukan makna umat di sini. Di sini dengan makna din, dengan makna agama. Bila dipersoalkan demikian, dia mengaitkan moyang-moyang mereka. Katanya kami dah dapati, kami lahir-lahir, dah dapati moyang-moyang kami atas keadaan ini, atas agama ini. Jadi kami, ya, wa inna ala atharihim muhtadun, dan sesungguhnya kami atas jejak-jejak mereka orang-orang yang terpimpin. Mana kami pun ikutlah pimpinan, ya, orang-orang tua kami, sebab kami keturunan mereka. Inilah jawapan mereka. Ya, namun mereka nak membahaskan yang, ya, ada kitab yang menerangkan, mereka tak berani, tak ada, sebab mereka tidak diturunkan kitab. Ya, jadi bagaimana mereka nak berhujah? Ya, adanya kitab tak ada, melainkan mereka taklid abad. Mana taklid abad ni? Taklid kepada moyang-moyang. Ya, moyang-moyang kami dah biasa menyembah berhala atas satu, ya, agama menyembah berhala, kami keturunan itu kami ikut sajalah. Macam itulah bahasanya. Ya. Baik, ayat yang ke-23. Wa kadzalika, dan seperti itulah, ma tiada, arsalna, telah kami utuskan, min qablika, daripada sebelum engkau, fi qaryatin, dalam pada satu negeri, pada satu negeri. Min nazir, min daripada, nazir seorang pemberi ancam. Illa, melainkan, qala, telah berkata ia,
mutrafuha, oleh orang-orang yang mewahnya. Oleh orang-orang yang mewahnya. Inna, sesungguhnya kami, wajadna, telah kami dapati, aba'ana, bapa-bapa kami, ala umatin, atas agama, atas satu agama, wa inna, dan sesungguhnya kami, ala asarihim, ala atas asarihim, jejak-jejak mereka, muqtadun, muqtadun, orang-orang yang mengikut. Baik, saya masuk mula. Wa kadzalika ma arsalna min qablika. Dan seperti itulah tiada telah kami utuskan daripada sebelum engkau ya Muhammad fi qaryatin min nazir. Ya, pada satu negeri daripada seorang pemberi ancam. Illa qala mutrafuha, melainkan telah berkata ia oleh orang-orang yang mewahnya. Inna wajadna aba'ana ala ummatin. Sesungguhnya telah kami dapati akan bapa-bapa kami atas satu agama. Wa inna ala asarihim muqtadun. Dan sesungguhnya kami atas jejak-jejak mereka orang-orang yang mengikuti. Macam itulah diterangkan. Allah telah menerangkan kepada Nabi kita SAW pada masa itu. Wahai Muhammad, kami tidak utuskan sebelum engkau pada satu negeri seorang pemberi ancam, mana Rasul atau Nabi-Nabi. Illa, melainkan orang-orang yang mewahnya. Mana kita katakan sebagai pembesar-pembesar negeri lah. Itu orang yang mewahnya. Pembesar negeri ini, mereka akan menghalang ajakan Rasul-Rasul itu. Dan mereka juga mengatakan dengan kata-kata, kami dah dapati daripada moyang-moyang kami agama ini, iaitu agama menyembah berhala. Ya. Kami mengikuti jejak mereka. Jadi kamu jangan, mana kamu ditujukan kepada Rasul-Rasul itu, kamu jangan jadi penghalang kepada persatuan kami. Kami sudah ada agama. Agama yang kami warisi daripada moyang-moyang kami. Janganlah engkau nak pecah belahkan kami. Macam itulah kebiasaannya. Selalu yang jadi penghalang apa? Iaitu pembesar-pembesar negeri. Orang-orang yang mewah negeri. Mereka takut tergugat. Takut orang-orang awamnya terpengaruh dan mengikuti kehendak Rasul-Rasul itu. Jadi mereka nanti tak ada pengikut. Semua pengikut dah condong kepada Rasul. Sebab itulah mereka yang mewah-mewah ini, yang atau pembesar-pembesar ini, seboleh-boleh mereka akan halangi seruan Rasul-Rasul itu. Termasuklah zaman Nabi dulu. Nabi sendiri pun dihalangi oleh keluarganya. Keluarganya jadi penghalang besar kepada dakwah Rasul. Baik, kita sambung. Ayat yang ke-24. Qala, telah berkata ia.
Awalau dan adakah jikalau. Dan adakah jikalau. Ji'tukum, telah datang aku kepada kamu. Telah datang aku kepada kamu bi'ahda, dengan membawa petunjuk. Mimma, daripada apa yang wajadtum, telah kamu dapati, alaihi, atasnya, aba'akum, akan bapa-bapa kamu. Qalu, telah berkata mereka, inna, sesungguhnya kami, bima, dengan apa yang ursiltum, telah diutus kamu, bihi, dengannya, kafirun, orang-orang yang engkar. Kafirun daripada perkataan kafir. Kafir ni orang yang engkar, tak percaya. Engkar. Saya semula. Qala, telah berkata ia, mana Nabi lah. Ia berkata kepada mereka, awalam ji'tukum bi'ahda mimma wajadtum alai aba'akum. Dan adakah jikalau telah datang aku kepada kamu dengan membawa petunjuk daripada apa yang telah kamu dapati atasnya akan bapa-bapa kamu. Maknanya, ya, Rasul mengatakan kepada mereka, kalau seandainya, kalau ya, aku bawakan kepada kamu petunjuk, ataupun aku membawa kepada kamu membawa petunjuk yang lebih terang lagi daripada apa yang kamu dapati atasnya bapa-bapa kamu, adakah kamu nak tegakkan juga kepercayaan moyang-moyang kamu yang sesat? Akhirnya mereka jawab apa? Qalu, telah berkata mereka, inna bima ursiltum bihi kafirun. Sesungguhnya kami dengan apa yang telah diutus kamu dengannya orang-orang yang engkar. Maksudnya, kalau kita susunkan, dia akan jawab begini. Ya, sesungguhnya ya, kami engkari. Kami tak percaya dengan apa yang diutus kamu dengannya. Kami tak percaya langsung apa yang kamu bawakan. Kamu diutus dengannya pun kami tak percaya. Itu mana kafir. Jadi jawapan mereka, benar-benar mereka menolak. Mereka tak percaya apa yang dibawa oleh Rasul-Rasul. Mereka tetap dengan pendiriannya, iaitu dengan satu agama moyang-moyang mereka, iaitu agama menyembah berhala. Baik, sambung lagi. Fantaqomna, maka telah bertindak balas kami. Maka telah bertindak balas kami. Minhum, daripada mereka. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Maka lihatlah oleh engkau kaifa, bagaimana
Kaifa bagaimana? Kana adalah ia. Akibatu kesudahan al-mukazzibin, orang-orang yang berdusta. Orang-orang yang mukazzibin, orang-orang yang berdusta. Baik. Fantaqamna minhum, maka telah bertindak balas kami minhum daripada mereka. Ya, mereka betul-betul menindakkan seruan Rasul, menolak ajakan Rasul. Akhirnya yang bertindak balas ialah Allah terhadap mereka. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau kaifa kana akibatul mukazzibin. Maka lihatlah oleh engkau bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang mendustakan. Apa jadi? Ya, dengan orang-orang yang mendustakan Rasul. Ya, akhirnya Allah bertindak membalas bela. Balasan Allah turunkan azab seksaan buat mereka. Ya, yang benar-benar mendustakan Rasul-Rasul itu. Ya. Apa jadi kepada kaum-kaum yang terdahulu? Ya, kaum Samud, kaum Ad, ya, kaum Iram. Semuanya Allah binasakan mereka. Puncanya, mereka mendustakan Rasul-Rasul. Macam mana kaum Musa? Ya, macam mana Fir'aun? Ya, Fir'aun yang didatangi Musa alaihissalam. Ya, mereka juga mendustakan Musa. Apa akibatnya? Allah tenggelamkan mereka seperti berlaku kepada Nabi Nuh alaihissalam, kaum Nabi Nuh alaihissalam. Baik, sama lagi. Ayat yang ke-26. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Qala, telah berkata ia. Ibrahimu, oleh Ibrahim. Li abihi, kepada bapanya. Wa qaumihi, dan kaumnya. Ini sesungguhnya aku. Sesungguhnya aku. Baro'un, yang berlepas diri. Mimma, daripada apa yang ta'budun, kamu sembah. Illallazi, melainkan Tuhan yang. Melainkan Tuhan yang. Fatoroni, telah menciptakan ia akan daku. Telah menciptakan ia akan daku. Fa'innahu, maka sesungguhnya dia. Saya ini. Bakal ia pimpin akan daku. Bakal ia pimpin akan daku. Saya maksud semula. Wa iz qala Ibrahimu li abihi. Dan ingatlah di waktu telah berkata ia oleh Ibrahim kepada bapanya. Wa qaumihi, dan kaumnya. Ini bara'um mimma ta'budun. Sesungguhnya aku yang berlepas diri daripada apa yang kamu sembah. Setelah terang-terang bapa Nabi Ibrahim menentang Nabi Ibrahim
dan Nabi Ibrahim dihalau daripada rumahnya dan digelarkan ayah Ibrahim namanya Azar. Jadi Azar ni dia pembuat berhala dan berhala-berhala yang dah siap beliau jual. Jadi Nabi Ibrahim dah nampak benar kesalahan orang tuanya. Dia dipimpin orang tuanya, tapi orang tuanya tidak mau ikut pimpinan Nabi Ibrahim. Dan begitu dengan kaumnya, dia tetap dengan mengibadati berhala. Kata Nabi Ibrahim, "Inni bara'um mimma ta'budun." Sesungguhnya aku yang berlepas diri daripada apa yang kamu sembah. Nabi Ibrahim pun tinggalkan kaum ini. Kaum yang tak boleh mendengar nasihat lagi. Nabi Ibrahim tinggalkan. Illa allazi fatarani. Melainkan Tuhan yang telah menciptakan ia akan daku. Fa innahum sayahdini. Maka sesungguhnya ia bakal ia pimpin akan daku. Jadi, Nabi Ibrahim dia dah nampak kebenaran. Yang mana dia katakan, aku berlepas diri pada apa yang kamu sembah. Mereka sembah berhala. Melainkan apa? Melainkan Tuhan yang telah menciptakan akan daku. Nabi Ibrahim tidak berlepas diri kepada Tuhan yang menciptakan dirinya. Fa innahum sayahdin. Maka sesungguhnya ia bakal ia pimpin akan aku. Nabi Ibrahim mengharapkan pimpinan daripada Allah. Ayat yang ke-28. Wa ja'alaha. Dan telah menjadikan ia akannya. Dan telah menjadikan ia akannya. Kalimatun. Kalimah. Baqiyatun. Yang kekal. Fi akibihi. Pada keturunannya. Pada keturunannya. Saya baca mana ni? Tengok balik. Ilallazi fatarani dah. Wa ja'alak. Saya baca bawah pula ni. Wa ja'alaha 28 ni. Wa ja'alaha 28. 28 kan? Tadi terbaca mana? Bawah. Betul lah, Ustaz. Betul lah. Betul. Sampai akibihi. Kalimatan baqiyatan apa maknanya? Kalimah yang kekal. Kalimah baqiyat. Yang kekal. Fi akibi pada keturunannya. Okey, betul. La'allahum, mudah-mudahan mereka yarji'un, mereka kembali. Baik, simak semula ya. Wa ja'alaha, dan telah menjadikan ia akannya. Ia tu Allah. Allah telah menjadikan ia. Akannya kalimatan baqiyatan. Kalimah yang kekal. Kalimah yang kekal. Fi akibihi, pada keturunannya. La'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali. Kalimah yang kekal itu ialah kalimah tauhid. Kalimah tauhid itu adalah kalimah yang kekal. Yang kita fahami kalimah la ilaha illallah.
Itulah yang ditegakkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Kekal pada keturunannya. Mudah-mudahan mereka kembali kepada kalimah yang kekal itu, yaitu kalimah tauhid. Nah, itulah harapan daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Nabi Muhammad adalah keturunan Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Muhammad juga telah menegakkan kalimah baqiyah ini, yaitu kalimah yang kekal ini, yaitu kalimah tauhid. La ilaha illallah. Itulah yang ditegakkan oleh Nabi SAW sebagai Nabi yang terakhir. Baik, sambung lagi. Bal bahkan. Mata tu telah aku beri kesenangan. Haulai kepada orang-orang ini. Wa aba'ahum dan bapa-bapa mereka. Hatta sehingga ja'ahum telah datang ia kepada mereka. Telah datang ia kepada mereka al-haq, oleh kebenaran. Wa rasulun dan rasul mubin yang terang. Semak semula. Bal bahkan mata tu haulai telah aku beri kesenangan. Telah aku beri kesenangan. Haulai kepada orang-orang ini. Siapa ni? Orang musyrikin Mekah. Ya, Allah telah berikan kesenangan, kehidupan. Wa aba'ahum dan juga bapa-bapa mereka. Generasi zaman Nabi ataupun generasi sebelum Nabi, mereka terdiri daripada bapa-bapa atau moyang-moyang mereka. Hatta ja'ahumul haq, sehingga telah datang ia kepada mereka oleh kebenaran. Wa rasulun mubin dan rasul yang terang. Allah telah memberikan kesenangan kepada mereka, harta dan anak. Termasuk juga moyang-moyang mereka. Bagaimana sambutan mereka terhadap kedatangan Rasul yang benar ini? Terhadap kebenaran dan Rasul yang terang ini. Bagaimana penerimaan mereka? Itu yang dijadikan persoalan. Ayat 30, walamma dan manakala. Ja'ahum telah datang ia kepada mereka. Al-haq oleh kebenaran. Qalu telah berkata mereka. Haza ini sihrun, sihir. Wa inna dan sesungguhnya kami bihi dengannya kafirun, orang-orang yang kafir. Mereka tidak percaya. Baik, saya masuk mula. Walamma ja'ahumul haq, dan manakala telah datang ia kepada mereka oleh kebenaran. Kebenaran di sini ialah Al-Quran. Bila Quran ini sudah sampai kepada mereka, sudah datang kepada mereka. Qalu telah berkata mereka, haza sihrun. Telah berkata mereka, ini sihir.
dituduhlah Al-Quran ini yang dibacakan oleh Rasul, ya katanya serapah, ya serapah sihir katanya. Ya. Wa inna bihi kafirun, dan sesungguhnya kami dengannya, dengan kebenaran itu kafirun, orang-orang yang ya tidak percaya, ya orang-orang yang kafir tak percaya. Jadi bila datang Quran, dituduh Quran itu sihir, dan mereka yang menolak, tidak mau menerima, dan mereka menganggap ya apa yang dibacakan oleh Rasul itu adalah sihir. Jadi kafirun, orang-orang yang tidak percaya. Kafir, ya, tidak percaya, engkar. Itu maksudnya. Baik, sambung lagi, waqalu, dan telah berkata mereka. Dan telah berkata mereka, laulah, kenapa tidak, nuzila, telah diturunkan ia, hazal Quran, Al-Quran ini, ala atas, rajulin, seseorang, minal qaryataini, daripada dua negeri, al-azim, yang besar. Baik, saya masuk mula. Walamma ja'ahumul haqqu, itu yang atas tadi. Maknanya bila datang kebenaran, dia tuduh sihir, dia tak percaya. Kemudian ayat yang ke-31, waqalu, dan telah berkata mereka, laula nuzila hazal Quran ala rajulin, kenapa tidak ia telah diturunkan ya ini Al-Quran ini atas ya seseorang, min qaryataini, daripada dua negeri yang besar. Qaryataini azim, ya. Ala rajulin, atas seseorang, boleh juga disebut ya atas seseorang yang besar, azim, daripada dua negeri. Maksudnya apa? Dua negeri ini ialah Mekah dan Taif. Masa tu ya, Mekah dan Taif, dua negeri itu. Jadi orang-orang kafir musyrikin ini, ya, mereka sahaja buat alasan. Mereka dah tak nak percaya dengan Nabi SAW, mereka tak beriman dengan Nabi. Ya, mereka buat alasan. Kalau benar, ya, kalau benar Quran itu, tentulah ia diturunkan kepada ketua negeri yang besar ini. Negeri besar itu negeri Mekah dan Madinah dan Mekah dan Taif. Ya, masa itu ya. Mengikut tafsir macam itu. Tentulah diturunkan kepada pembesar Taif dan pembesar Mekah. Kenapa diturunkan kepada Muhammad yang tidak ada kedudukan jawatan penting pun ya dalam pemerintahan di Mekah? Kalau betul, kenapa tak diturunkan? Itu bahasanya. Kalau betul Muhammad itu benar, Quran itu benar, kenapa tak diturunkan saja kepada orang besar dua negeri ini, yaitu negeri Mekah dan negeri ya, Taif, mana situ ya, negeri Taif. Mereka saja yang mempersoalkan itu. Sebenarnya mereka sendiri pun tidak mau percaya ya, kepada apa yang diajarkan, yang disampaikan oleh Rasul kita, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka ya sajalah buat alasan macam tu. Kalau Quran tu betul, kenapa tak diturunkan saja
kepada orang besar dua negeri ni, iaitu negeri Mekah dan juga negeri Taif. Kenapa hanya kepada Muhammad saja? Nampak tak? Cara mereka menyindir, mereka perli, ya? Bahasa-bahasa macam tu. Ya, kalau kita pun, kita memang sakit hati betul lah. Ya? Sakit hati kita bila kita dengar macam tu. Ya? Tapi macam itulah Nabi. Allah Ta'ala telah menjadikan Rasul kita Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling kuat kesabarannya. Macam-macam fitnah dilontarkan kepadanya. Macam-macam halangan dakwah Nabi ini. Tapi Nabi terus tabah, sabar. Nabi teruskan juga tugasnya. Walaupun tugas ini berat, dia ke atasnya. Nabi tetap sampaikan juga. Itulah perjuangan Nabi SAW. Bukan senang nak memperjuangkan kebenaran ini yang membangkang ramai, yang memusuhi juga ramai. Tapi seandainya berserah kepada Allah, bertawakal kepada Allah, maka Allah lah yang akan jadi penjaganya. Yakinlah, Allah akan jadi penjaganya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Baik, sekarang itu dulu, tandakan. InsyaAllah akan datang kita boleh sambung lagi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah memberkati kita punya